Endilla uwe uwe nuiye to házar tarikka gori hotá hoi dile ek ekzone ek ek dile hotá hoi de, añára kempor maze zin zin lage de inor hotá hoi boi táikki. Añára ekkán acá gori accílam de yián sissan ói aibo buli ziyán acá goijjílam, sissan ói no aiyé. Kiyá hoile, yar age añárattú UN resolution pass óiye de sis beca beci asé. Foti bosór bosór asé endilla document loi loi. Tóile ekón maze añára Ruáingar fuain de ekkán attú akkuare faiyé de. Ki buli hoito saile, sairgúa fuain uçíyore zaga yíanot zai faijjé de yían. Tóile ekkán rasta kúli aiccé. Rasta kúli aiccé de yíanor maze fuain sairó zon zar zar organization ottú tete uiththé man. Kintu Ruáingar kouza puru goríyore uillíyo, e zagaganor maze zodi uggúa fua ba duwá fua zodi Bangladecor kempottú zetará niki suffering gorer, betará niki feeling gorer de manúic asé, hítara zodi uçí faitto arekká sis óito. Ar tararó ekkán acá goijjílam de tará yían maze kessú ekkán hotá hoiyóre tará safe zone ekkán óibo buli añára beci beci acá goijjílam. Tóile tará safe zone or hotáttu aró beci issá kiyór hotá bec hoó giyé hoilé tará education or hotá hoiyé, humanitarian aid or hotá hoiyé, ar baade, Arakan Army ye mani beca beci añára Ruáingare 2024 salor maze zulum goijjé de inor hotá hoiyé. Ekkán hotá in beca beci welcome gora za, kintu harmonic ekkán ziyán asé, harmonic ziyán niki héçe hodún areggúa, areggúa só hañtó zat asé, ítara loi de, añára loiyóre hon surot gorí táka foribo, táki faridde óile añárattú keéngorí ki gorí táka foribo hoó de hotágan tarár zubanottú hoó foitto. Kintu yían no hoónor duara añárár mamalagan lamba mikká ói giyói. Tóile baiththár maze ói aibolla buliyóre, ítara zodi añárálla safe zone or hotágan zodi beci tuli dóitto buliyóre, añára manúiccín beggúne safe zone or uore añára repatriation gorí ki gorí faittám? Nizor wotonot zaigiyóre, nizor wotonor maze ki ki dorkar hoódde sisín ziín niki, mesalot hoilé sanor dec loiyóre duniyai loiyóre bec hom asé. Sanor decor maze ziín nai hín duniyait asé, duniyait ziín asé hín sanor decor maze nai. Ér niki éçe sairgán sis nai, water, no food, no water, no rain, no cloth, no weather. Óire sairgúa sis sanor decor maze nai. E sairgúa sis duniyar maze asé, kiyá hoilé insán asé, sisín Allah lagiyó de bec zane de tolla éçe duniyar éçe asé. Toi yá añára safe zone hoó de sis yían endilla. Ziín añára éçe no faiyúm de sis asé, ín óiye de Bormar maze zaile faitam. Añára asól main solution óiye de añárar ultimate solution, sustainable solution hoó de yían óiye de only dignified repatriation. Dignified repatriation or hotáre zodi bec gorí tuli dóitto buli añára ekkán endilla acá goittám, añárar zagan safe zone óito, safe zone óile añára éçe zedún niki sis manúic ókkol así, manúic safe zone ot zaiyóre añárattú ziín niki éçe loss ói giyói de asé, ziín niki education añárálla nosto ói giyói, endilla añárálla bibinno dhilla sis ókkol añára éçe ziín niki wotonottú faitam, ín éçe ekkánó faibar nai. Hétolla safe zone añárálla beca beci dorkar, safe zone or hotá tuli dóra foitto buli añí umid goijjílam. Kintu safe zone or hotá no fúniyóre yíanor maze añí ekkán gorí beca beci perecani. Dhola gorí raikké de, honó opportunity nai, honó human right nai de ekkán zagattú añárálla main adhikar solution óiye de repatriation age. Repatriation óiye de keéngorí ówa foribo hoilé safety, security ensure gorí nizor ekkán zaga yíanor maze tor maze adar iten nigiliyóre añára no boniyum fán lager, hétolla afasot añárálla buliyóre, 20 bosórolla buli ekkán safe zone create goríyóre thóngso goittó buli añárálla arekká beca beci ekkán bála óito, kintu sissan thóngso no goré. Hétolla añára UN resolution or maze ekkán sis pass gorí rakíbo, just kintu yían solution ói no faibo honódin. Yían be añárattú óito mone hoódde diya. Añára aijjó no fai, honó ekkán resolution no fai, bana speech cán fúinni de. Speech cánor duara duniyar maze honó ekkán success óiye de nai, honó ekkán solution óiye de no nai. Tóile speech, speech táibo, uggwá powerful speech boni táibo. Kintu speech ibare zodi endilla mutabek hoi di tará zodi aijja koumor gura koum tiya representative óito buliyóre, manúic ibar hotá zodi follow goitto buliyóre, añára óto de repatriation óito añárálla ekkán surot foida óito. Kintu ítara uggwá uggwá organization or ki representative hísabe uiththé. Añára gura Sohidullah báiye óto de mani beca beci uggwá young bútore uggwá student fua hísabe, héndilla Ruáingga gura passport masum uggwá New York University maze attend goríballa ekkán opportunity faiyé de Ruáinggar bútore banaite ekzon asé de. Tóile UN resolution hoó de siti báiye beci powerful ola hotá hoiyé buli hoór ekzon. Endilla uwe uwe nuiye to házar tarikka gorí hotá hoi dile ek ekzone ek ek dile hotá hoi de, añára kempor maze ziín ziín lage de inor hotá hoi boi táikki. Añárar solution yíanor hotá no. Tóile añárar solution hotá no óile UN resolution ók mani ekkán ki no óibo, sói suida no óibo de tolla añára to báfiyóre, ziín kempor maze niki ekkán gura mikká zagar maze boi táikki, ítara keéngorí solution faibo hoó de yíanolla mon mikká no uçé, UN resolution no óibo de tolla añára to kucíc gorí zon sá hoó de hotá gán añára to hoito mone.